এইটো পুৰা পানী পুৰা প্ৰেছাৰ পৰে নহয়। এইটো গুচি গ'ল। লগাই আৰু। তাৰমানে লগাই। ইয়াত ৰৈ পেলাই জেগাটো দেখাওক। আচ্ছা, ইয়াত এনে কিমান মান ফেমিলি মান হ'ব পাৰে আপোনালোকৰ ইয়াত যিটো ফ্লাডত যিটো এফেক্টেড হোৱা, কিমান মান ফেমিলি হ'ব পাৰে ইয়াত? 300, 400, 300, 400 ফেমিলিয়ে ইয়াত মানে প্লাৱিত হৈ আছে ন? গতিকে ইয়াত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰাতো অহা নাই, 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 চাবলৈ একজনো অহা নাই। আৰু CMৰ নিজৰ হোম কনষ্টিটুৱেঞ্চি, কিন্তু একো মানে দালি বা কিবা চাউল দিবলৈ কিবা হেৰি নাই। গতিকে মই আপোনালোকক মানে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম, আপোনালোকে ইয়াত যিটো প্লাৱিত এৰিয়া, যিটো ফেমিলি, যিটো এফেক্টেড ফেমিলিবিলাকক মানে আপোনালোকে যিটো লিষ্ট কৰি পেলাই দেই, লিষ্ট কৰিব লাগিব। লিষ্ট কৰি পেলাই এই লিষ্টটো মানে আমি ধৰি লওক, চৰকাৰ যেতিয়া মানে সহায় কৰাৰ সুবিধা হয়, সেই সুবিধাৰ্থে, এই সুবিধা হোৱাৰ কাৰণে এই লিষ্টটো কৰিব লাগে বস্তুটো, হয়নে নহয়? হয়। গতিকে এইটো কৰিব লাগিব। আৰু চৰকাৰ, বৰ্তমান BJP চৰকাৰ, চৰকাৰ বুলি নহয়, মানে ইয়াতে CMটো প্ৰভাৱশালী CM হয়। গতিকে এই CMৰ সমষ্টি, হোম সমষ্টিটো এইটোতো হ'বই নালাগিছিলে, হয় নে নহয়? হয়। মানে এতিয়ালৈকে লগে লগে ৰিলিফটো দিব লাগে আৰু লগে লগে কিছুমান ফাণ্ড ৰিলিজ কৰিব লাগে, কিন্তু এতিয়ালৈকে ৰিলিজ নকৰাটো দুখিত হৈছোঁ আৰু। গতিকে যাই হওক, আমিতো 3 দিন হৈ গ'ল। হয়, এতিয়ালৈকে 3 দিন হৈ গ'ল। এতিয়ালৈকে অহা নাই। সেইকাৰণে এইটো ভাল লগা নাই আৰু বস্তু, ভাল লক্ষণ নহয় আৰু। খালি ভোট ল'বৰ কাৰণে আহে, আহিব পাৰে, কিন্তু সহায় কৰিবৰ কাৰণেতো আহিব নোৱাৰে। এতিয়া ভোট ঢালা সময়ততো আহে, দিন ৰাতি আহে। এতিয়া 3 দিন হৈ গ'ল এতিয়ালৈকে, কিন্তু সহায় কৰিবলৈ অহা নাই। এইটোতো দুখিত হয়, হ'ল আৰু, হয়নে নহয়? Pangcheng nang ma? To. To dak pini nelitum West Karbi Anglong District Congress Committee mate laso flood, laso nangkelang isi a-committee nelitum kadokave dak do-etlo. Pu ex MLA candidate akhai Inghi Sangho pen chenglok pu Hemari Kro akhai alangli General Secretary lo. Lasi nelitum dak homosti tin pen nelitum pini dak an angdung hiti ahisap si nelitum dak nanghumrilo. Baithalangso mate la Rongphelang along. 1 nombor Duar Amla homosti lo, kehai Prabhat Chandra Taro EM alangli homosti lo, seta dak Rongphelang along pusitame non ladak laso culvert along sitame la main lifeline lo, sa laso lifeline sitame tovar laso lang tongdak pen pusitame nelitum dak rong asor atum aphan kahumri pen karju ateng pulote nangkethandun ke dak non an sitame thangnat ta rong asor atum aphan kerap pu, sang punon, dali punon ba ason ason kerap pusitame kapajir pon avelang pusi nelitum abang birta longponlo. Athe dak abangke rong 12 do, pen rong 12 angbong pen penang an arat atum do, laso arat atum abangke dak lang inglum choklo, lapen kesung kepholo, lasi kesung kephopik abangphu mate family atum aphan sitame non anta rap pon thekthelang, labangke dukhitlo mate ningduklo. Lasi lason kalidet nangji pulo, EM inut hoktihali, prabhabhali EM lo, sitame alangli sitame non anta me dak kerap pu abang avelang. Lasi nelitum pamu dak Bithung along pusitame nelitum damlo, dak sitame hoktihali mate ajakong kethedung CEM lo. Sitame pini an 72 ghonta lo, hadak alang methang homosti, home homosti Tuliram Ronghang sitame kehai sitame alangli non dak chihumri damdelang pusi hadak arat atum sitame nangthanlo. Lasi neli kamatha ateng pulote amethang homosti jongsi 72 ghonta angbong sitame rong kesung thangnat kerap dam avarsai nonta pipelang, rap damdelang pulote kosonsi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum development pu kachipu ma, kosonsi bang homosti along mate kerap pon theklang ma, pa develop pon theklang ma, labangke manghu nangnelo rat atum. Lasi vote kehang abangke jo padap, jo pangthang sitame alangli sitame methang homosti along sitame BJP atum alanglitum vote kehang dam rat atum along dam. Thoi pisita non 72 ghonta angbong an pusitame hala lang kethe kanglum laso arat atum aphan non anta humri damde, birta ap damde, kerap damji abangke aphi alam lo. Lasi ahokpet abangke la pan kangtang, pan kangsak CEM lo mate Team Karbi Anglong atum lo, latum along ke flood ke abangke damdedet nangji apotlo. Ta kroikredetlo. Alanglitum non anta rap damde lapen ke flood kedam un-edet nangji adim lo. Ene lapu kang kepho ko-an kesung kecho kangchir kalang-it arat atum non anta kangchir kalang-it si chechak nangbomlang lapen relief camp si dun nanglang. Lalo lasi ako neli dak kachiningri kangtung abang lahelo, je alanglitum sorkar kachari atum abangke rat atum aphan ke ason ason kerap abang rap dam-et nangpo pen rap dam nangpo pusi neli ahin pen sitame sodak pen chiningrilo. Lapen ako adunthu abangke non la jitu lang kekreng pen jitu angnim angkrin laso pen keso ason ason keso ke-un-e kedoji. Lasi non abangke cholera tangho pine, diarrhea tangho pen chenglok ason ason kesung rat atum chetongji. Lahai along pusitame doctor atum mate pharmacist mate doctor atum along pusitame asitin a-doctor along pusitame dawai daru pusitame ready nangji. Lapen ke doctor atum sitame ready nangji. Kelang atum aphan, kelangdun nangji aphan jate lahai inut bak ta apran amoi damdedet nangji lahai keso kelong pen pusitame. Lalo lapen ako isi abangke sodak pen chiningri abangke jaga jaga medical camp abangke free medical check up, free medical camp abangke dovek nangji pusi neli ahin pen abangke sodak pen chiningri ponlo. Lalo pulote ilitum arat atum akesung, ilitum arat atum akeso do-an pusitame jokpo pusi neli abangke ningthelo. Lasi neli pini kadokave la Karbi Anglong, Team Karbi Anglong mate la jitu sorkar kachari bom atum jongsi rap thekthedet pulote labangke chokche pinlo pu abangsi neli abangke sodak pen puponlo lalo. Oh, pini nelitum pini West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen nelitum bang 11 a-committee do, je la homosti homosti along ilitum la lang kethe, bihekkoi ilitum la rong asor atum kesung labangso ilitum pini Duar Amla lapen Kopili homosti lapen Bithung Rengthama lapen dak Rongkhang sitame ilitum pini nanglang theklonglo. Lasi rong asor penang akesung theklonglo. Non ladak sitame theklonglo je ilitum labangke main atovar lo, athema dak Satgaon Bojar lapen dak Don Bosco tebok he. Lasi labangso akesung abangke rong asor atum penang mane aningkan pen sitame thekdam longbomlo, sitame non puta laso kesung pajok un-elang. Laso tovar asap bak lang kethe anta ponvang titi. Lasonsi kaita theklong. Sitame sorkar atum, mate la non charibom asorkar atum, alanglitum kachechak ateng pulo tangte, alanglitum development klempiklo pulo. Sitame lapuson asap sovet alang jongsi lapu-an tovar kaheno kepon pulo tangte alangtum laso protection abangke alanglitum klem nangji pusi nelitum abangke dabilo. Lasi la bihekkoi non la tovar lapen ke rong aso atum non la jitu lang kanglum pen akesung, halaso akesung abangke non kapajok dunji pulo tangte non a-power ke lake non charibom asorkar helo. Lasi halaso charibom asorkar atum aphan nelitum ahoi pen kachiningri lapen ke alanglitum aphan nelitum ahin pen kadabi ke lahelo je prapjin pen alanglitum mate rong asor akesung abang kerap pon dap prang aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. Local মানুহ। এইটো ৰাস্তাটো মানে হেৰি এনেকা বেয়া হৈ গ'ল অৱস্থাটো। এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যাবলৈ এতিয়া দিগদাৰ হ'ব আৰু স্কুলত। মানে আমি চবে আহি থাকে।